মানুষের অধিকার ঘরে ঘরে আবার। আসছে সুখের দিন, হচ্ছে বিকাশ মিটিং, প্রতি ব্লকে পঞ্চায়েতে গ্রাম পাহাড়ের উন্নয়ন, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। Ramchandraghat Assembly achukthaini bisingo Tipra Motha Ramchandraghat Block Committee twidulma bai bwskangni 2023 Assembly chongbari naharmungo nok nogo thangwi kok pirmung panda songchajagwi tongo. Charsalo Bagan Bazar amchaini wanjwi bosongni lukurokni bisingo chongbari kok pirmungo ongkhorjak Tipra Mothani adongrok. Chongbari kok pirmungo manjakha ADC haphangni samung chariphang adong Suhel Debbarma. Bono karwibo manjakha amchaini Tipra Mothani adongrok. এবার আমরা সবাই হিন্দুস্তানি হোক, দেববর্মা হোক, বাঙালি হোক, মণিপুরি হোক, সবাই আমাদের Puilano chini koktwma thangno belai kheno hambai. Chwng tini 24 Ramchandraghat Assembly Constituency ni bising khopjak general area o chini Wandlwng kami wngthung, tak chini oro tabuk Ashram kami chwng dur to dur thangwi chini lukurok kok salai tongo. Chini bubagrani thansa ni khorang pilai tongo. Tei chwng omono chwng response mano je chini Ramchandraghat constituency ni bisingo tei kunu party kwrwi, only Tipra Motha, just bubagra logi simi joto Tiprasa chwng bwchalaijak. Bubagra samplio tongwi chwng bwskang je bubagra chobano kwplai khlaina bagwi chini lukurok joto tiyar wnglaijak. Just chwng din simi count khlai tongo, jora buphuru phaino, jora phaikha hwnkhe chwng chini bubagrano chwng joto pal khlai chwng kwplai khlai rohornai, tai hwnkhe chwng chini permanent solution nango, Greater Tipraland swnamna bagwi chwng joto tiyar wnglaijak. Response rok bahai mankha tini general area o hapai Belai kheno kaham, kami o thangwi chini lukurok bai kok salai joto naisilai tongo, just chini bubagrano chwng kwplai khlaina bagwi jora buphuru phainai hinwi. Tei joto tini ADC ni area ni bade bo je general area tongmani chini Tiprasa rok wngthung, chini Hindustani wngthung, chini amchai joto lukurok joto tiyar wnglaijak. Tei chini Bangali somprodai ni chini amchai ni lukurok bo borok bo naisilai tongo chini bubagrano logi rinani bagwi. Tai hwnkhe borok bo saimano je bubagrano o kubui choba, bubagra hai kaham leader chini Tripura hasteo kwrwi, bubagrano manwi chini joto lukurok khatunglaijak. নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন।